Pa dobro, mislim da smo došli, kao što sam i najavio, zaista odlučni da damo sve od sebe da dobijemo ovdje utakmicu sa jednom mentalnom čvrstinom na zaista visokom nivou, fizički identičnom. Objektivno treći cilj koji smo stavili, to je tehničko-taktičke ispravke, međutim mislim da smo i danas imali te propuste, prije svega u tranzicijskoj igri gdje smo napravili nekoliko pogrešaka, izgubeni lopti i gdje smo u obrani imali jedan kontinuirani nesporazum u preuzimanju u jednom napadu majica koji su oni često večeras igrali. Imamo veliku prednost, 2-0 nije mala prednost, ali jedino što sam rekao dečkima da 4 dana koja su pred nama pretvorimo u najprofesionalniji pristup i režim života na terenu i van terena, jer iskustvo nas je naučilo da nikada nije gotovo dok nije gotovo, dok nije kraj. Sigurno je prednost 2-0, međutim, Cedevite je uvijek ukazala da je jaka kad je najpotrebnije, već imaju 2 trofeja ove godine i mi moramo sve napraviti da tu utakmicu dočekamo što spremni i nadam se pred punom dvoranom da osvojimo taj toliko željeni trofej.